Aphrangsi media korte atum aphan kero pilo, nangtum aphan chopha ateng pen nangtum kevang apot. Nelitum jasemet pet pini nangtum aphan nangchohang nangkok athe lahelo. Nelitum press meet kehang nangkok athe lahelo. Kedamtang arni BJP along keklem asong japo atum penang an APHLC party aphan, J I Kathar akehai aphan kalile alam, ahok he alam kebok tha pen rat aphan kepamanghuji aphan alangtum kaningje aputhaksi nelitum lamvoi kepiji aphansi pini nelitum press meet abangke nanghang ponlo. Ja, aphrangsi abangke nelitum kaningje kangtung abang lahelo. Salwar Bey akehai, alangli J I Kathar aphan kejong damthap, kipu damthap, halabangso alam abangke nelitum ningduklo. Alangli inut keja abang pulote lam abang langdam pame, ingchapdam pame pensi alangli lam ningje ningje apot. Alangli pulo, J I Kathar abang Bongo Sena lapen RSS atum aphan kaiketa pangthekver, alangli kaningje abang. Lapen Karbi Anglong lapuson kaheno dak incident dolo pulote, J I Kathar abang press meet abang pu lam ningje serak titi. Akaheno a situation Karbi Anglong nangkeklang ahut jongsi lam ningjedunde pulote mentu lam kaningjedun pu kente. Kesung ahut jongsi lamthe chepaklangdunde pulote komentu lam kaningjedun pu ke. Asa alangli pulo Bongo Sena kadokave RSS atum aphan kekoi ason ason alam karbok abang kechokche pu alangli kaningje abang. Tangte Bongo Sena aphan alanglisi dak Karbi Anglong along kevan. Tangte Bongo Sena pen alangli kopine kachirap akethedung lason doma. Lapen alangli Bongo Sena ave pu alangli pu unji ma. Ilitum thekdam longlo. BJP along kedo a-Karbi atum J I Kathar akehai jongsi Bongo Sena alam ningjelo pulote alangtum kangnek choi di. Ilitum thekdam longlo. Sitame ilitum theklonglo, pining aningkan Uttar Borbil along Bongo Sena atum ningkan 40 arta kechok katalon ahut Bongo Sena atum a-meeting rat det ta theklong prong. Alanglitum laso aphrang J I Kathar Bongo Sena alam ningjelo pulote alangtum kaning kangnek choi ke non alangtum abit chikor ploklo bolong ke. Theklong pronglo. Lanjot ta ke la 2016 aningkan, 15-16 aningkan bang 52 Bongo Sena atum DC, Karbi Anglong DC athengno surrender. Hala ke Bongo Sena kali ma. Karbi Anglong along Bongo Sena dolo pulote ilitum inglong akhei aphan heno daksi meme. Halabangso alam si kaningje, rat aphan kethan. Lapen labangso alam ke ahok. Lale Salwar Bey akehai Bongo Sena aphan kerap alam kaningje ra ke kopi athe. Alangli kedamtang arni media athengno kaningje ateng pulote alangli lapen ke Bongo Sena atum angbong relationship edunduk. Alangli mathama Bongo Sena Karbi Anglong kedo mesen botong alangli kekroi doma. Bongo Sena jongsi Karbi Anglong nangtangbomlo pulote itum inglong akhei atum kejok vanduji botong alangli mathama. Tangte J I Kathar rat aphan ahok alam kethan apotong alangli aning kesodun ma. Kopi apot thang kalile alam pen J I Kathar aphan alangli lam karbok thap karbok phru rat aphan pemang pini Karbi Solangdo arat chini thekphronglo. Bongo Sena pen apot Karbi Anglong along akeheno atum nangjapiklo. Secret killing alam alangli ningjelo. Ahoklo ke secret killing alam, secret killing dopiklo ke. Labangso secret killing komatlo keklem ke ante. Pini ilitum thekdam longlo. Non hetjong, karlitang Hoguri Tissopi aphan ta secret killing lo kente. Pathijoi kelang ma alang. Alang kepathi atum. Alanglitum aphan komatlo ketoi ke. Pini arni anta itum klardak alam theklonglelang. Lasi kedamtang arni itum press meet along ta kaningje. Prapjin pen laso la culprit aphan nepsi aron ateng ingsai nangji. Lapen ahem asor atum aphan justice palong nangji pusi itum ke kaningje. Kopi athesi ke-aplo. Kopi athesi aphrang karmutlo. Halabangso alamthe labangso reason abangke ahem asor lapen Karbi Anglong arat aphan pachini. Athema labangso alam mera apot pini Karbi Anglong so-arlo atum kaphere pensi non donang. Lasi halabangso kaphere pen, labangso tension pen pejokji pulote a-reason nangthandak nangpo kopi apotsi alang abangke pechi. Laso alamsi itum tangtang. La Hoguri Tissopi jot kalilo. Roelson Ronghang akehai aphan sa Duarbagori keparlo. Haladak si alangliphan gari arlo masi chakku pen that-oklo, pethilotlo. Pini alangtum aphan neplo ta kopi athesi kepathilo, pini ta chinine. Rat atum. Ahem asor atum pini justice longle. Lason thaksi dolo lason. Aphrang na inut aningsopi aphan. Ningkan nerkep sirkep aphrang. Halata aphrang armudetlo, athang ata helimen abdaklo. Lason thaksi dopiklo. Lason kepathi. Komat lahai hoi asai langno kami klem ke. Komatlo ba aphi kajak atum ke. Lasi ilitum aphan meme. Lapen alanglitum mathadam peme pensi labangso alam keningje, ningje nangji pini Bongo Sena Karbi Anglong do lapen ingtangpik khangjang. Pini non Karbi Anglong Autonomous Council keja atum apar Bongo Sena atum chakong phemu. Pini ahok alam mathadam pulote ningje pulote ka BJP aphan non ke party ke Bongo Sena atum. Lasi ilitum asar arnivang ningjelo, BJP kehai ke lake Arleng atum le kehai kali, Inglong akhei le kehai kali lake, lake. Keche atumsi kehai pu ningje bero. Halabangso alam kahoklo. Lapen Longsing Tokbi akehai. Alanglitum J I Kathar ke rat aphan kepamanghuilo. La non parliamentary constituent, parliamentary election alam aputhak. Kedamtang J I Kathar kehai ningjelo, non ke BJP nangkehai pen ma autonomy ajakong Karbi Anglong kavedetlo. Labangso alam ke ahoklo. Athema la nelitum paper alongsi kelong mati. Laso paper kopilo nangtum langdam thekdam longji. The Indian Express pulo. The Indian Express halabangso a news along a website alongsi kelong. Alangtum langdam noi. Hala kopilo ketok. Ilitum mathadam nangji. 2014, 2019 aningkan ke three autonomous district ST parliamentary constituency pusi itum aphan nanghangpo. Itum aphan kelong nangji aron ateng masi government pen lasonsi itum aphan nangsungpibom aphrang ke. 2014-19 laso aphrang ta. Seta non pining 2024 labangso parliamentary constituency BJP nanghaidet abangke ex autonomous district pusi nanghang donglo. Langdamnon, non ketok kopilo. 2024 constituency, Diphu ex autonomous district, state ke Assam pulo, 2024, winner name Amarsing Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. Laso alamthe ke J I Kathar le keningje kali ke. J I Kathar le ketok kali ke. Nangpaklang nangtum aphan. Lake ante ho, lake J I Kathar si selam lo mo. Lake J I Kathar si ketoklo ma. Jongsi labangso alam ahok kali pulote latum pipalo pakar pine oppose pide latum. Laso alam apot. Lasi rat nang kepamanghu alam le J I Kathar keningje kali don atum. Lake la nangtum. Lake nangtum la kopilo. Halaso Express along pilo da ya, ha? Pilo hala, da nalo ho, da neli. Itum thekdam longji, laso The Indian Express pulo. The Indian Express pulo, halaso website along itum langdam ingnon theklong, lahelo, langdam pemelo jo, la pa, tuli pakat latum, palang pamesina. J I Kathar pachubai ma mata ahok alamsi kethan ma. Jongsi labangso alam ahok kali pulote latum non mat oppose non, correction kori non la. Ante la ex autonomous district, Diphu ex autonomous district pu ke ante. Ex pu meaning kopilo? Bisar alam neli aphrang president dolo. Isi party lo, isi asong lo puna. Halaso party asong lo si neli si president me resign, ba resign dolo, ba neli si apor chokdet pen neli si vangjuilo pulote neli abang ke ex president pusi pu di aban. Te non ke laso si bang tok kan lo. Lake nelitum ke ne kali don atum. Lasi alangli ningje pame nangji, matha pame nangji, latum kosonsi lapuson alam ningje longpo para langdam pame nangji. Lake sentiment alam, lake kecho, lake osomar chilem akam kali. Laso ateng lo pulote Karbi Anglong autonomy non avelo. Karbi Anglong autonomy asa avelo pulote itum kejok vandolang ketong alangtum matha ma. Kopilo la ahok alam rat aphan thandet apotong alangtum kechepatui masi matha ma. Ahok alam rat aphan paklang nangpo. APHLC party ke ahok alam si rat aphan kethan. Kechongthui alam thanthe. Labang alangtum ningje pame nangji. Lasi dak ke clearly tokdaklo. Amarsing Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. 2024 constituency ke Diphu ex autonomous district, state ke Assam lo lake. Lasi lake nelitum a party a president ke pachobai kali, pen rat aphan kechongthui kali. Laso alam ke lake mathakrang alam kali Karbi Anglong arat do-an. Latum mathakrang alam kali. Lapen Laichan Engleng, J I Kathar ke kopilo kipu ke. JACAS a-talk show ahut alangli autonomous state kepalongji aphan isi avarsai long seta halaso alangli pijutkoklo pusi. Are, hadak halaso JACAS ahut a-movement ahut 2015 aningkan April achiklo ahut talks kehanglo ahoklo central government pen. Halaso talks kehang ahut, kachingvai ahut, kopilo Sombhu Singh kaningje ke? Autonomous state lake isi political matter. La apotsi nanglitum people mandate chivantha, la-an le laso aphuthak ke, laso subject ke chingki nang pusi bang latum dak. People mandate chivantha pusi itum aphan nangpulo. Rat pen aning kehang alamthe. Rat no, klem no. Klemdet thekdet pulote itum akur bang thupo jiri. Ta kedamtang ason parliament along train hangdun along chokchelo. Chokchelo. La Karbi Anglong atangka corruption chokchelo. Honda si avarsai kelo ima hadak dun kemang la duntap dun pulang chokchelo. Ahokpet Karbi Anglong arat akemang nangtum si chinilo. Lake chunji aphan le bor-i nang. Non APHLC party aphan nangkejong thap nangkejong phru bang ington melo. Khang baba issue alam vanthap, vanthap thele bang si chunilo nangtum aphan. Athema ning jangje me. Ning jangje me. Pini APHLC party pen haidet pen rat aphan sai klem pipedet, rat akemang pachun pipedet pulote labang nangjong tame nangpu tame. Lake kecharju nangji le karong dolo lake. Ta pini arni anta kadokave rat chinilo, haihe lang, jakong longle lang, kosonsi nelitum keklempo. Lasi la thangbak be issue pen kali kalang alam ningjesi rat aphan pamanghuji pu alam ke nangtum ington melo. Lalo, nangtum karne son to ber arni. Ningje atum kekhang ke kopi pusi latum ningje nangkok latum kekhang, kekhang si mandal mati. Laso aputhak nang pilo pi ke. Kedamtang press meet along kami ningjelo laso alam. Lapu-an akeheno dak a-incident Karbi Anglong nangplangdet aphi sita ke-ongdung hamphang asong atum ta ingsamri. Lapen ke BJP a-party atum ta ingsamri. Lason hasi Congress atum ta ingsamri. Kopi apotlo lapuson nangcheplangdet, lasi nelitum pulo. Karbi Anglong ke amoi arbung chinglok tanglo. Halabangso amoi arbung chinglokpetlo pusi non la kangthunji aphan kari-pi aphan komatlo. Halasi neli karju. Pini itum theklonglo. Lapuson injustice kipi abangke itum theklongpiklo Karbi Anglong along. Lasi alanglitum pulo J I Kathar aphansi inquiry nangji pu bodi. Non Hokuri Tissopi aphan Komatsi kepathilo. Lapen kepathivek abang kopi apotsi kepathilo. Alangliphan komatne ketoi abang doma. Anung karjapdun abang doma. Hala abang. Rat ta kachini kangtung. Lapen ahem asor ma kachini kangtung. Lasi non labangso government jongsi labangso justice pithekthe pulo tangte anghoi along kangnije jakong pini alanglitum. Athe alanglitum rat aphan langji pusi political along nangsunlo, hai ta hailo, keklemji, kerapji ajakong ta non do. Lasi alanglitum J.I. Kathar aphan ke inquiry thomkep seta thangnat akeheno longlelo. Hala non keheno dak keklem abang aphan inquiry ra. Kopi apotsi kepathi ma, kopi apot, kopi a-reason ma, mane komatne poisa kepitong alangli keklem ma, laheihui alam abang klardak alamthe alangtum rat aphan vanthedet kosonte, lata kechoji. Seta jongsi klemkle pote lake rat ta chini nangpo. Kopine ason dak kacharap thedam dolo. Inut animsopi, Karbipi apran kedamji lake lamso kali. Lamso kali, ilitum aphan isa tension bikok ilitum adet aphan. Isa monsam pavedet asonsi nangdolo. Lalo.